Buna ne görüyorsunuz? Yarısı boş bunlar da boş. Boşluk. Şirin Boşluk kampanyasıyla 31 Temmuz'a kadar tek seferde 1250 TL üzeri yakıt alarak kampanyaya katılan tüm şarkılar smart üyelerine her alışverişinde 1000 TL alarak yakıt puan hediye. Boşluk. Gösterin zamanı bebeğim. Osmos'unda asıl heyecan onun kendisidir. Şimdi fırlat. Ve böyle yapılır. Umarım ki ölene kadar bu şekilde yaşayacağız. Yeni program Zıpkın Avcıları 24 Haziran Salı 19.30'da Köyün kavgalı elektrikli adını kabile sanatlarımızla yakışmış ve artık özellerinde. şuna bakın. Bu çok iyi. Güzel karakterlerden bir müziğe arasına bağlanan düzenli bir kör büyüsünün içinde. Bunun için 100 lira almalıyım. Daha önce hiç kimse böyle bir nesne görmedi. Kimse bunu tam olarak açıklayamıyor. Değiştiği bir şey. Sana benim için 200 ödeyebilir miyim? Sizin için ne olur? Evet, çok yakınız. Bana satmanız gerçekten çok Ama iyi. söz vereceksiniz. Ne olduğunu öğrenirseniz bana haber verin. Gerçekten heyecan verici. Bir insanın dokunduğu bir şey seçtiğini öğrenmiyorum. Ona bakacağım. Bunu elimde tutacağım. Etrafta gezdireceğim. Hatta mutluluğuna kadar bilgi sahibi olana kadar bekleyeceğim. Ve umarım sahibi biraz daha ekleyebilir. O zaman beni eline geçebilir ve biliyor musun? Benim için bıraktığını olduğunu biliyorum. Sonra tekrar yolumuza devam edelim. O zaman bunu fark etmeliyim. Ne lütfen. Bugün buraya geldiğinizi çok mutluyum. Kendisi Bu harika bir konuşuyor. Nereye baksan hala aklını başından alır. teşekkür ederim. Gerçekten çok iyi. Hatta mükemmel bir yolu. Sonra bunun iyi bir şey. Bunu yapmayın. İşini bitir. Bugün bir eğitim günüydü. Ama aynı zamanda genç bir adamın bu işe girdiğini ve bu kadar iyi yaptığını görmek gerçekten son derece keyif verdi. Onlar göre de bu işi yapan tek insanlar Benim uğraştığım şeyleri bilmeyen birinde eserler hakkında sohbet edebilmek iki tarafı